Kiɛ wä la mac kɛ rɔ̱diɛn. Na ba kɛ wä thol rɛy Mayɔm ba kɛ nuŋ gɔr gɔr ba bɛ nuŋ jɛ gɛy ba thok duël nan go̱o̱r kɛ dee mac kɛ Bentiu ba mac. Especial nɛn thok duël nɛn dhɔr in yɔal kɛ dɔk ca mac ji̱ Bentiu diaal. Kän ni nɛy ri yɔal ɛ nyuɔ̱ŋ thi̱n ɛn kɛ nɛy ri kɔn ka̱diɛn mar mac jɛ dhɔr in yɔal ɛ dɔk. Mi yiëë jiɛn ɛ mac yɛn di̱t mɔ pa̱a̱t min mɔ pa̱a̱t dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Cɛ mac yɛn dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Kä mi yi̱k ɛ wä jiɛn nɛy ti kɔn i̱ mac kɛ nɛy ti kɔn in ca ŋäc ɛn ɣöö nɛy ti kɛ kɛ nɛy rɔ kɛl ɔ. Yani bi ɛ jiɛ tɛt ɛ wur mɔ wur kä tekɛ kɔn i̱ mac yɛn di̱t. La lo̱k jɛ ni nan in la̱rkɛ. Nyuurɛ kɛ nyuurɛ duëlɛ. Tɛn duëlɛ ɛ wur ma yɛn di tɛn duëlɛ cɛ yɛ go̱rɛ bɛ yin bol ko tɛn ram mi ci la go̱rɛ bɛ yin bol kɛn di kɔn. Kä mɛ yɛ jiɛ mɛ ran meni mɛ kueth ɛ na ɛ la kueth ɛ na kɛ duŋ wur mi yɔl ɛ Gatluak Nyaŋ wee ran kɔn Gatluak Nyaŋ ɛ jɛ ram ɛ dee control ni kɔn. Nɔ di ben ma yɛn di. Yan mi yɛ jiɛ ni mɛ yan ɛ guiy piny jɛ ko̱r diɛr mi yɔal kɛ ko̱r man palɛ ni ko̱r man palɛ wɛ mi nyieenyɛ kɛ raan kä wɛ mi kuenyɛ. Kualɛ kui̱n ɣöö ti wɛ mi kuanyɛ kä nyieenyɛ kɛ tun man palɛ mi dɔŋ kɛ ŋuni. A jɛ na idea ɛn ka research dä kan ɛn la̱thin inɔ. Dee la̱t inɛ ram mi ŋäc luɔtdɛ. Ɛn ɣöö tun man palɛ wɛ mi tɛ mi kuanyɛ piny kuɛ yɛn ɛ kuanyɛ mɔ. Kä jɛn ɛn ɛ ko̱r. Yani mi ya wee mi yi tun man palɛ ɛn dɔŋ mi yɛ wee jiɛn ɛ wɛ nhial bikɛ wee rom nhial kä cɛ wi̱cdɛ luɔ̱ŋ piny mi nan ɛ kuenyɛ. Kɛ experience ni kä te guic ni gɔaa ɛn te yɛn tɔ. Kä la lar research rɛy diɛn ni lotdɛ ni ɣöö di ɛn te diaal lɔ. Ɛn jiön ni kɔn ni kɔn dhɔr in cual kɛ Bentiu ɛ puc. There will be a chance ni ɣöö ba ŋa̱c ni ɣöö kɛn ɛn raan cɛ ŋak cɛ duer duer. Kömi yiëë jieen nɛ dhɔr in yual kɛ dɔk ɛ wa̱a̱r yɛn dhɔr in yual kɛ lɛr. Mi kua gaat tin kɔk mi kua kɛ lo̱o̱dɛ wur mi yual ɛ Takeriɛ nɛ Takeriɛ cɛ ɣɔm nɛ gaat tin kɔk. Kɔn Takeriɛ guɔ̱ɔ̱n ci riɛk dee yɛ ben kɛ ɣöö wur jäŋä bɛ gaat tin kɔk kä kɔn tin kɔk kä payam tin kɔk bɛ kɛ jiɔ yɛn ɛ bia kɛ bia lua̱a̱kä bia naŋ ɛ nyin dɔl. Yan mi yiëë jieen riɛk inan riɛk inan mi wi̱i̱ jɛ wä guic. Nɛ ji̱n la ŋäcni jɛn ɣöö nɛ ram inan ya ɛ dap kɛɛl. Ɛ guäri kädu. Ɛ guäri kädu nɛ ram ya ɛ dap kɛɛl ɛ guäri kädu. Ɛ jɛn ɛ kualɛ thi̱i̱ni jɛn ɛ nɛn inan yi na bɛ no̱o̱r rual ɛn tämɛ ca wä naŋ kɛ wec mɛ dɔ̱ŋ. Ɣän thiee ni na mëëdan nɛn wur mɛ cɔal kɛ haja dä. Mɛ ŋäc kɔn ɛ nɛ gɔaa mi ya kulɛ no̱o̱ŋ ɛ la commissioner ilɛ rɛn tämɛ. Ɛ ŋu cɛ ku request ni te kɔn ni ya mac. Dhɔr in cual kɛ dɔkɔ. Ɛ thiec ni mɛ thiec ɛ mɛ ben raar kä mɛ no̱o̱ŋ raar. Ɛn instead bɛ lɛ go̱o̱r ɛ dɔk ɛ bar diɛn ma̱r jɛ. Jɛn ŋu cɛ ku request ni tëë kɔn ɛ ya naŋ kä dɔkɔ. Kɔn ti kɔn ɛ ti la naŋ ɛ na kä court of law. Duun mɔ ya naŋ. Naŋ ɛ na kä court of law ti kɔn. Muc bɛ lɛ jiɔn ɛ na thil ram bi nyɔn näk. Ma duun mi mɔ duun mɔ ya naŋ raan. Cäŋ kualɛ ni jɛ ɛn la wa, la wi̱i̱ wä kuɛth kä court of law mi ti kɛ i̱ bɛ deni. Yani mi yɛ jiɛ, ɛ jɛn kuat a thiec ni kɔn ɛn ɣöö, what is our differences kɔn Nuɔri? Kɔn word ɛmɔ go̱o̱rɛ ɛn ɣöö differences dan ɛŋu? Kɔn ban nan mi cɔl ɛ kɔn Nuɔri, la bä raan bɛ ruac ɛ kɔn Nuɔri bä. Min ɛn gua̱a̱th nan in dap kɛ jɛ thi̱n. Kɛ ɛn gua̱a̱th ca ram ɛ dɔ̱ŋ in nan bi bɛ cɔl a nyin dap kɛ thi̱n. Ŋäcni jɛ ni tɛkɛ te lo̱kɛ nɛn guɔ ya dap thi̱n. Tɛkɛ te lo̱kɛ. Ɛn bap jiɔni kɔn lo̱kɛ ni mɛ cu ja yuɔth ni jɛ. Cu ja yuɔth ni jɛ cɛ nɛy yual kɛ dɔk. Thilɛ ram ɛ, ɛn kiɛn jɛ thilɛ ram ɛ dee lar ɛ cɛ dee te thot. Kä mi nan in te evident, kä mi nan in min ŋäc yɛ latdɛ. But mi nan in kui̱ yɛ latdɛ bɛ dɔk bɛ wä cɔl ɛ dɔk. Ɛn kiɛn ni mɛ la mɔ yɛ kuän ran ɛ puc. Ram in ku dɔk cɔl ɛ ji̱ mi̱eth mɔ yɛ kuän. Nɛ wän mi yɛn nɔn kä ruaadɛ cieŋ dee jak ku dee gua̱c i̱di. Ma kɔn mi ci raan gaa yuc a yɛn ram ɛ, especial bɛ dhiat, Ɛn Bentiu ca depend ni jɛ. Ɛn Bentiu kɛn leader mi yiëë jiɛ la ɣöö lukɛ mi naan ni ruac kɛ raan. Kɛnɛ lukɛ mi ruac kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ different ni lɔ̱ŋ. Kɛ different ni lɔ̱ŋ. Kɛ different ni lɔ̱ŋ. Kä lukɛ mi naan in kuthni na kɛnɛ lukɛ mi naan in yi kuthni na kɛ gööl. Ko dee ku lat ni kɛ ɛn jɛn ruac yɛ dan mëë ti nyi nuɔri tekɛ thi̱n. Nɛ nyakudan wä wä jiö, kä mi la kueth ɛ yɛn ɛn kɛn cie muɔri. Ɛn inan deri ɛ lar kä matama mä lar kɛ nɛ mä kua lar ni gua̱a̱th dee puc. Ɛn a yi jiöni naath ɛ yɛn ɛ wiaa luɔyɛ kä gaw kam nikun. La ji̱n deri wei deri lukdɛ deri ɛ luk ɛ puc. Yani mi kua puɔ̱ny a ɣɔr ɛn te yɛn tɔ ji̱n ŋäcni jɛn ɔ mi yi gat nuɔɔri mi yɛ ben ɛn wäärɛ mɛ yuɔ̱th nɛ lam nɛ nuɔɔri mɛ. Bandan tueetdɛ la nuɔɔri. Mi yuɔ̱th nɛ ni mä ram mi bik kɛ la ɣöö bɛ challenge ni a ɣöö ɛn ti thi̱n. Biɛ ga̱a̱r raar. Gäni yɛ raar. But mä ram mi bik kɛ ɣöö bɛ ɣɔr raan. Ɛn a yieen ɔn jɛn la kun a lɛ wä thi̱n. Ba yɛ wä thiec ji̱n ɔɔr ni plan kɛ lɛli ni ŋu ko ɛn system. Ɛ kɛn yɛn nyirin ti kɔn ba nyuun ɛ kɛn. Kɛn system bä ŋa̱c jɛ nɛn kuäär inan te Kiir thi̱n. Ciɛ nyan wärä ni bi mëë wä thi̱n. Nɛ nya kuëëk inan ŋäc nɛ jɛ kɔn wuni kun ɛ believe. Yɛn jɛn bä wi̱i̱ kɔam Kiir. Mak it kä yɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa. Kɔn wuni la la̱r kɛ thuɔ̱k. Kɔn wuni la bɛ ji̱ thuɔ̱kni. Kä thuɔ̱k kɔ derɛ kɛ ŋa̱cni kɛ jɛn USA yɛ wa̱dɛ ɛn ni yɛ lar yi ciek bi wi̱i̱ kɔam ɛ wut ciɛ ciek. Kɔ yɛn mä wiakä politic la thiek rɔ̱dun kɛ politic. Thiek rɔ̱dun kɛ jɛ. Nyin duel li kɛnɛ nyin politic kä kɛ gööl. Kä min muɔc kɛnɛ yɛ ŋut ciɛ wä ciek jiɛ. Ŋa̱ckɛ activity ni kun jɔ. Activity ni kun yɛn män ŋa̱ckɛ kɛn ɛn gɔaa jɔ. Nɛ wee yɛ ta̱n thi̱nɛ. La̱rɛ ruɔ̱n ɛ ya kɔc käm ciek kɛ jɛ. Cɛ jiɛɛn from dier mi yal kɛ century ni. Cɛ wä kä decade ni. Kä thilɛ wur mi lo̱w jɛ nɔ dee nyiman dee position dee rɛɛ jɛ. Thilɛ jɛ kä wuni nuɔri thilɛ wur mi lo̱w nyiman nɔ position dee rɛɛ jɛ. Mi yɛ bɛ jɛ kä mentality da kɔn wuni nuɔri nɔ mi nya nuɔri mi yɛ rɔɔdɛ ya jiɛ kanɛ. La yɛrɛ ma ɛn jɛn Kuoth. Mëë rɔ ya jiɛ can la yɛrɛ ma ɛn jɛn Kuoth ëë cak na. Kä kɛ nɛy ti go̱o̱rkɛ nä bath ni mëëdan ɛ mission Kuɔth dee kɛ wä thi̱n ni. But go̱o̱rkɛ ɛn di ɛn ɣöö ba kɛ moc kɛ salary go̱o̱rkɛ jɛn kɛ wut dee kulɛ wä kä mission Kuɔth. Kɔn ja̱ da̱ wäärɛ wä thil kɛ ciek. Ja̱a̱k da̱ŋ wäärɛ wun la liɛŋ a thil kɛ ciek mi te rɛydiɛn. Min te thi̱n bä cia bi lar jianɛ ni nyier ni lapɛ nyiet wurä cakɛ yɛkɛ nyiet wurä. Kä bia wuni bia kɛ challenge. Kä derɛ wee bia kɛ abuse. Gat tɛɛr amä la wee kua ilɛ cak kɛ nyiet dee puc la wee. Then derɛ wee abuse ni yɛ puc. Cɛnɛ min mi la go̱r kɛ wut la go̱r ni respect. Thilɛ ma dɔŋ mi go̱r yɛ go̱r wee dee ciek abuse. Ɛ jɛn wiar ba la ku kɔn la wä naŋ ni rɛy rini. Pi̱em kɛ ji̱ bi waŋdu bɛ käny raar. Kɛ ji̱n ciɛ dee respect. No̱ŋ ni ji̱ cieŋ bä. Yani tëk ti ŋuan ni ca rial la yɛ ley mi yɔal kɛ ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi yi mandabä yɛ mandabä mëëdan yi bɛ raar. I support her 100%. Kä I mean it. Mi yɛ bɛ raar la ɣöö nëëdan ci dee bal la ɣöö ci dee wä gua̱th te kɔŋ. Kenɛ kɔn naŋ ni pay. Ciɛ nan cieŋ mi gɔaa. Kä gat mi gɔaa la ŋäc jɛ ni kä man, ni kä man, ni kä man nɛ nyaarɛ mɛ wa̱a̱dɛ mi ci ciek nɛn daw jɛn nyaadɛ ɛn ba jua ŋäcni jɛ nyam mi yɛn ɔ. Ɛ man mi yɛn ɔ yɛ nyaarɛ yɛ ŋa̱cni ɛn gɔaa. Nɛ ciɛ wa̱a̱dɛ la latdɛ thuɔ̱k. Mi ci ciek nuɔ̱ɔ̱ri nɛn jɛ wee nyaadɛ ɛn ba jua. La lipä ni yɛ jɛn nɛ ji̱n gär nan yɛ naŋ la jiöni ji̱ nyaarɛ ba juac cɛ ŋɛ gɔaa. Cɛ ji̱ approve nɔ. Kɛ ciek cɛ ilär kac. Kɔn mi yandan bi approve kä tëk inan in tëk kɛ kɔn kä tëk in gɔaa kä ta̱n kɛ te thuɔ̱ɔ̱t tɛ thi̱n. Ɛ banɛ dan approve kɛ mi yi mɔ jɛn. Mama mɔ diaal tɛk mi yɛ cum ni thi̱n mi la ɣöö mi kuacɛ lar ɛn ɣöö ɛn ram mi te apology kä yɛn nɛy ti kɔn ya gua̱c kɛ jɛ, jɛ wɛ wä lar. Kɔn ɛn video ni kɛ lar jɛ ɛn ɣöö te kɔn ɛ ci rɔa in te jiɛ ji̱ kɛ bä raar thi̱n. Kɔn ni wa wä dili ni kɛ ɣöö ci te jiɛ ji̱ kɛ bä raar thi̱n. Ci wä thi̱n mëë nath Dɛŋ Tɔaŋi. But mëë yɛ bä raar yɛn a jiö te kɔn ɛ cä lat ɛ puc gaan maar kɛ nyiee maar cä kɛ wuc, cä kɛ delete. Ram mi cikɛ wä, mi cikɛ serve la jɛn. Mi wɛ kɛ wä no̱o̱ŋ raar run, ci ɛ reputation ɛmɔ yɛ bekä. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi raan päl kä di, bi raan päl kä kɛ clarification dɛ. Ɛn kuakä luɔc run ram ɛnan luɔc kɛ, bi ram ɛnan ŋäc thuɔ̱k, and then bɛ jal kɛ thuɔ̱k. Kɔn gaat nuɔrä, kɔn ɛn tɛmɛ bi jal ni kɔn ɛn la wu ŋa̱th kɛ jɛ nu kɔn ɛ lap kɛ nuɔri ɛ puc, ɛ puc, ɛ puc. Not even thok duël. Kɔn ɛ lap kɛ nuɔri ɛ puc, ɛ kɛ ni kɔn bi jal kɛ la this time. First of all, luɔ̱ŋ bä la̱r yɛ bä ca support ni Nyathiɛp. Nyathiɛp mëë bɛ ŋäc jɛ ni ɣöö mëë nɛn thok duël in bi ba mama wa diaal ran ti. Tɛkɛ nyimani kä tɛk gan mani. Nɛn thok duël in bi mama wa diaal. Kä mama wa diaal yiëë kɔ bap kɔn diaal kɔn dɔk. Mi yi wee luk ni differences kä ŋuani Nyathiɛp lar ni jɛ ni ɣöö nɛn thok duël in bɛ raar thi̱n. Ɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Tɛkɛ gaat mani kɛnɛ nyimani Nyabilɛ Kɔŋ te jäl kɛɛl kɛ Nyathiɛp. Te lar kɛ nyin yɛn lar kɛ kɛɛl kɛn. Kä yɛ kɔc lar yɛ kɛ long run ago, I guess about like 5 year ago. Ji̱n ɛ la ŋäth ɛn ɣöö ram ɛ tɛkɛ garman mi jäl kɛ kɛɛl. Taban tɛkɛ word mɛ la ɣöö yuth kɛ lukɛ mi naan in ka̱m mat. Mä bia jɛ ŋa̱c bä kä thoŋ nuɔrä mi naan in ka̱m mat. La wi̱c ɛ wä yuth ɛ wi̱i̱. Kɔn ŋa̱a̱ni. Känɛ ta̱nɛ thi̱nɛ ɛ mä ca thok ca mat ɛ ja̱a̱ŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛn ja̱a̱ŋ ba kɔn nä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Yani mä wi̱c ɛ wä yuth ɛn word inan ɛ kɔn ŋa̱a̱ni kä yɔ biɛl ɛ wä nyɔɔn ɛ kɛ däk piny ɛ nuɔ̱ɔ̱r word inan ɛ jɛn ɛ ciɛ word mɔ la wä dir yuth bi rɔɔdɛ la wä nyɔɔn ɛ tɛɛ dɔɔr la ji̱n. Yani mi yiëë jiɛn word ɛmɔ cu ja yuth yee cä gɔaa. Cä gɔaa, cä gɔaa kä ram mi la wä whether ku la ni nyin nuɔrä, whether ku la ni nyin politikä. So mi nan mi la tɛkɛ frustration kä la tɛkɛ jealousy. Nɛ ɣöö nyam in yɔal ɛ nya lel ɛ ba ciötdɛ wä nööŋ ɛ jɛn ɛ dɔny nä nyin, ɛ dɔny nä nyin dɔk. Kä dee kulɛ dɔny nä nyin ŋa̱ni. Cä nɛ min ɛ nyin, ɛn tuaari kɔn kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal dɔny kɛ. La läk kɛ kä cewdɛ. It's the same bä kä nyam in cɔal kɛ hajɛ dä. Kä Nyandaw bä doing the same. Di guŋ guiy jɛ gan wär der wä dɔny, nyin ŋa̱ni tin guiy der dɔny. Yani mä raan mä jäli kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri at this time ji̱n ku rɔɔdu settle. Ku rɔɔdu settle kä ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jäli kɛɛl kɛ ciɛ mɔɔri. Tɛkɛ tɛ̈ la ɣöö ci bi bɛ raar kä lo̱k kɛ do̱. Kä mä la ɣöö ɛ ca käm ni ji̱ ŋɛɛny bä ɛn la kua̱k kɔn direct ɛn ɣöö personal case. Ɛn kinyɛ ji̱n ca la kuay involve thi̱n. Personal case ca la kuay involve thi̱n. Kä mä ɛ duundä bä ca ram mä dɔ̱ŋ ca la go̱rä bɛ involve into it. Mä kɔn raan ɛn protection ri la ri jɛ lan. Mä lun ni ɣöö bi ko̱r nööŋ kä bɛ lia̱a̱ nööŋ cä nɛy rɛ kɔŋ cä ka alert. Ko ɛn jɛn protection wec mi wi̱c jɛ protect ɛ nyin personal ɛ mi la bikɛ bi nööŋ kä public bi na jiööni latdä ɛ jɛn ɛ mi dee wec dee rɛɛ te. Tɔ̱tɔ̱ ca wee ca kɛ tɛɛr kɛ. Kua destroy ni way more 20 time. Mi bi kɛ personal ma ri ni rar jɔl a personal ma ri ran. Yani ɣän a wuɔc ni kɛ ruany ti kɔn la wä bi raan bi a jiɛ bɛ raar kɛ personal. And then bɛ word nuɔri bɛ use. Ɛn nan do not even attempt ni wä bi bɛ raar kɛ personal kä bi word nuɔri bi kɛ use. Ɛn kɔn kuan da̱ŋ ria̱ direct kɛ dier mi yual kɛ ruany ti kɔn in lat kɔn kɛ. The more mi wanɛ kɛ wä use in te yien tɔ, the more respect ram mi la wä mi mɔ ni raan mi la wä te kä county mi dɔŋ kä payam mi dɔŋ te kä bum mi dɔŋ. Biɛ ŋa̱c yɛn wä ram mɔ bit mɔ. Tekɛ nɛy te ba bi use kɛn ɛn ɣöö ɛ cä ɛ kɔn ɛ palɛ kɔn la kɔn pal kɛ yɛ la yɛn la ŋa̱ni kä ŋu use nɛ word ɛn word mɔ la jiö ji̱ wec ɛ thokdu. Kɔn ɛ palɛ kɔn la kɔn kä ŋu la use word mi cɔal kɛ nuɔri mɔ. Ɛŋu la use word bi wee kɔn nuɔri mɔ. Ɛn ca jɛ go̱o̱r ni wä bi wä lɔŋ ɛn go̱o̱r ni wä bi kɔn moc kɛ direction kɔn gan nuɔri kɔn tekɛ live video. Kä direction mɔ ji̱ direction ciɛ wä ca jiön ji̱ päl duni mi latdi duni mi latdi lat ɛ kä reni na tɛny. Cu jam mi wi̱i̱ wä reni ɛ wec mi dun di̱i̱t ɛ i̱ bi na jiö caŋ bi kueth ɛ wec mi yɛn ɔ bi gat mi bi lɔcdɛ kɛc bi lɔcdɛ kɛc bi gat mi ci lɔcdɛ luäŋ ɛ rɔm piny ɛ lɔcdɛ luäŋ ɛ rɔm piny. Seriously. Ma lar a thok la thok. A jɛn direction nan in go̱o̱r jɛn ɣöö 2026 lɛn lɛ wä kɛ different direction. Lɛn ɛ channel ikɔn lɛn kɛ lɛ change. Ma bikä live video. Cu ja bi raar i̱ bäk raar köö ba i̱ bä liŋ ma bi raar ni wä nuɔri bikɛ bä lat mi nani ba bä liŋ kɛnɛ ni ŋuni dee kɛ tëë kä ŋuni yikɛ dee tëë. Bi raar köö bi bä ruac jɔ. Bi raar köö ba i̱ bä guic nuɔri jɔ ŋuni lɔri. Mi dui̱r ni ji̱th ni yɛn ɔ nuɔri ma la bek ba i̱ bi raan bɛ rɔɔdɛ pal piny bɛ raar kɛ ɣöö ni lɔri. Ɛŋu mi dee kɔn da̱a̱k ɛ yɛ kɔn dee da̱a̱k ram mi guic ɛ derɛ kɔn da̱a̱k ɛn kinyɛ jieny bɛ rɔɔdɛ pal piny bɛ ŋä cɔl i̱ jɔ. Cu ja ji̱n yi̱k bäk raar kɛ wä ji̱n ci ben kä live video tɛk mi baba guic kɛn mani la di baba liŋ kɛn. Mi go̱r kɛ jɛn wä bi rɔɔdu approve bä kɛ wɛy ma dɔŋ bä baba nyɔk lär ji̱ kɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thi approval. Jɛn gua̱a̱m mi yieen ɔn nan bä pek thi̱n. First of all, guɔ̱r ruac inan yɛ la̱r yɛ guɔ̱r ni jɛ nu kɔn. Kä nɛy ti kɔn inɛ la wu tin kua ŋɔani kua kɛ lɛ la̱r piny in tämɛ. Mi kui̱ kɛ ɣän ŋa̱c yɛ kɛ. For example, tɛkɛ video ma yɛ share. Ɛn tëë kɔn ëë ya la̱r ɛ wur mi yɔal kɛ Johnson Wulony. Cikɛ cop kä jɛn diɛr mi yɔal kɛ Geneva mɛ war mi la kuanɛ ni cɔl i̱ Geneva min kulɛ ɛn jɛn Washington DC. Ɛn tëë kɔn ëë lar kɛ wur mi cɔal kɛ Lurai Kɔŋ cikɛ cop kɛ Geneva mɛ war mi la lat kɔn ɛ jɛ. Kä ram mi la lät ni ɣöö jɛn ɛn inan lar kɛ nuɔri bɛ no̱o̱ raar kɛnɛ ji̱ ram inan la ɣöö bi bɛ lat ni division. La ŋäc yi different dun ɛ puec. Tɛkɛ wur mi mɔ ni wur thok duëë lun mi la ɣöö guiy ni jɛ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ tëk di yan mi yiɛw jiɛ ti kɔn in naŋ kɛ ŋi̱th dukɛn ti naŋ ɛ wur mi la ɣöö la wɛɛk ɛn ti kɔn in tin ca no̱o̱ raar bɛ kɛ wä display. Bɛ kɛ wä display ni kɛ jɛn Washington di ɛ wur nuɔ̱ɔ̱ri mi la ɣöö te nɛ gɔɔl in naan ya i̱ dap thin kä bi ben kɛ division mi dun di̱i̱t ɛn yɛn ɛ bä cieŋ ɛ jɛn ɣöö tɛ ram mi dɔ̱ŋ ma lär ɛ kɛ piny ni mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋak ɛ jɛn ɛ lär ɛ kɛ piny. Bek raan kɛ min te ŋi̱th rɛ cɛ jiäkni te ŋi̱th rɛ ɛn jɛn the very important one. Cieŋ ɛ jɛn ɣöö tɛɛr ama lät kɛ piny nään ɣöö nɛn ti kɔn i̱ min jakä wä play kä Washington DC in tämɛ. Kä duɔl UN inan. Ɛn ɛ lar kɛ Wulony ɛ bakɛ nä mini man palɛ ni ya play. Ɛn ɛ lar kɛ Lurai Kɔŋ ɛ yakɔ na ɛ warning ca play. Ka̱n ti kɔn ɛ ŋa̱a̱ni ti kɔn in kuakä ɣöö jakä ɣöö kɛn bikɛ cum ni kä high level kɛ gan nuɔrä. Yani nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la ɣöö mɛ banɛ bɛ ruac thi̱n kä diɛɛr mi yual kɛ pinyɛ. Cieŋ kä ji̱n ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ stamp te kɔŋ. Tɛkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä te stamp te kɔŋ ya kuany kɛn. Tɛkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bä ni nan ba bi la̱r ji̱ kä social media ti kɔn in stamp te kɔŋ ya kuany kɛn. Yani ca bi jiöni ji̱ cä mɛn ɛ lɛlɛ ni. Ci wun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ la lar ɛn ni lɛlɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mi mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Secret nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee mi bi lat kä ruac mi bal wee kɔn cieŋä kɔn cieŋä bɛ biɛt ɛ yɛ. Bɛ ɛn ti kɔn ba bi lat kɔn cieŋä kɔn cieŋä banɛ kɛ bɛ lat kä media. Bi ram inan bɛ kɛ bɛ lat bä bɛ kɛ bɛ lat kɛ bɛ kɛ control bä. Kɛ wee in dee nyin cieŋä dee control kɛ jɛ bä bɛ kɛ lat kɛ wee in kua ŋɔani kua control kɛ jɛ. Yani kɔn ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ŋi̱th dan raan ŋäc jɛn ɣöö ŋi̱th du kɛnɛ ŋi̱th ŋa kɛ different, kɛ totally different. Kä wec inan in go̱r ni ɛn ɣöö gɔl an kɔn wä ri bɛ succeed kɛ jɛ. Jɛ ruac inan in dee min dee mat yɛn ɔ ɛn ɣöö ji̱n la thiee rɔɔdun ɣöö mi guiy jɛ la ɣöö bi te division. Cu jal a bi word ɛmɛ la ɣöö kɔn. Ɛn kɔn inan ɛmɛ yual kɛ plural. Kä thok nɛn ti mbo̱o̱r. Ɛ generalization inan. Use ni ɣöö kɔn, ɛn kɔn tɛkɛ identification mi use ɛ. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn ŋa̱ni. Kä mi wi̱i̱ use ni ɣöö ɣän. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ thok nɛn ti mbo̱o̱r thil kɛ totally different. Wi̱i̱ wä jiɛ ba kɛnɛ in bo̱o̱r ba wee wi̱i̱. Ɛ jɛn in la yuɔ̱ɔ̱n ɛ banɛ wee kɔn. Mi go̱rkɛ jɛn ɣöö ba lar ɣä ji̱n ba wee you. Nɔ di ben ca bi wee ram mi lar jɛ bɛ rɔɔd isolate la jɛn bɛ wee I. Mi ji̱n ba nyuɔ̱th ji̱n ɣöö you ɛ ji̱n kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ba wee ji̱n. Yan mi la guic nɛ thok kɛ wa̱i̱ nɛ mɛ deri yɛ simplify ni kɛ thokdu mi ciɛ liŋ nɛ gɔaa. You ɛ ji̱n cɛ thok wanɔ. I ɛ ɣän. Simple and period. Ala kɛ la cu ja banɛ te yi token banɛ kɛ bɛ, banɛ kɛ la banɛ bɛ jakä banɛ kɛ naŋ kɛ wɛy mi yi muɔjɛn. Ɣän bä pen wanɔ, bi Kuoth bɛ tekɛ ri yɛ nɛ kɔn ya guic. Tɛkɛ media ni bä dee guɛy ni ɣöö dee wä thi̱n. Yɛ ta̱a̱ in te thar ja̱a̱n ley tɛ thi̱n. Kɛnɛ gua̱th ti kɔn in la go̱o̱ri jɛ ni bä la wä te rieth thi̱n. Bia te mal gua̱th ni kun diaal. Jɛn ɣän kinyɛ ja̱ny, bi Kuoth bɛ tekɛ lɛ kɔn. Kä cuɔrɛ guic ɣän in nanɛ cɛ bi luaŋ kä kɔn. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä they are dealing with it. Tekɛ ni lärä dɛ ɛn inan cɛ frustration ɛ gör. Ɛnɔ. Bia te mal.